Саха дьахтарын киэргэлэ илин кэбиһэр көмүстэн эрэ буолбакка, кылтан, оҕуруоттан, туойтан, оннооҕор балык тириититтэн кытта оҥоһулларын бу Намнааҕы педагогическай колледж устудьуоннарын үлэлэригэр көрөбүт. Араас техниканы бары боруобалаан көрөбүт. Төһө кыалларынан ити холобур валяние диэн нууччалар хаатыҥка оҥорор эбит буоллахтарына, Средняя Азия көбүөрүгүн оҥорор буолар эбит буоллаҕына, сахаларга наһаа оннук улаханнык киирбэтэҕэ гынан баран, отто ол валянянан билигин оҕолор сахалыы матыыптаах араас дьиэҕэ-уокка туттуллар ити маллары, көбүөрдэригин оҥорон таһаараллар эмиэ сүрдээх хайҕабыллаах. Киһи көрөн сөҕүөх эрэ эриэккэс оҥоһуктар. Биэһин биэс сыл устатыгар 4500 выпускник идэ ылан билигин Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр, уһанар-иистэнэр эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллара учууталлар киэҥ туттуулара. Айталина Санникова бу кыһаҕа үөрэнэн валяние ньыматынан дипломнай үлэлээх. Манна биһиги сүгүрүйэр образтарбыт көстөллөр. Күммүт сылааһа, айылҕабыт кэрэтэ, ону арыйан оҥордохпут дии. Манна ынырык элбэх преподаватель көмөлөспүтэ миэхэ. Бу кини дьүһүнэ хайдах буолуохтааҕый, бу именно бу көтөр обраһа хайа өттүнэн туруохтааҕын, ханна да бардын үлэ саха тыыннаах буоллаҕына ордук ордук сыаналанар даҕаны, онно көстүүтэ даҕаны киһиэхэ чугас буолар диэн. Сахалыы тыыннаах төрүт оһуору мандары тута сылдьар оҥоһуктары чочуйарга ааттаах-суоллаах маастардар, учууталлар уһуйаллар. Киэн тутта ааттыыбыт Панохова Зинаида Дмитриевнаны, Рехлясова Мария Петровнаны ити норуот маастардара буолаллар. Зинаида Дмитриевна мода театра Сардаанатынан сүрдээх республиканы аатырдыбыта уонна бу үөрэх заведениетын диэхпин баҕарабын. Рехлясова Мария Петровна бу кылга үлэлиир. Кини бэйэтэ төрүччүлэрэ даҕаны сүрдээх эмиэ маастардар эбит. Сөрүө өрөллөр уонна кылынан үлэлииллэр. Мин киэҥ тутта ааттыахпын баҕарам биһиэхэ үлэлиир учууталлар эмиэ Россия союһун художниктарын союһун чилиэнэ Оҕонньоров Николай Дмитриевич үлэлиир. Кини скульптуралара олус Таатта улууһугар олус элбэх диибин уонна Намҥа бааллар. Ол курдук үлэлиир Петров Роман Христофорович ювелирнайга үөрэтэр. Оҕолору араас дьэрэкээн ойуулаах дэйбиир уктарын, холобур, дьахтар киэргэллэрин мельхиортан уонна көмүстэн оҥотторор. Ол таһынан кузнечнай дьыалаҕа үөрэтэр Говоров Леонид Прокопьевич диэн тарбаха аахтахха сүрдээх биһи киэҥ туттар учууталлардаахпыт. Бу художественно-графическай отделение аһыллыытыгар сүрдээх улахан оруолу оонньообут киһинэн Иванов Василий Петрович диэн өр сылларга үөрэҕэ үөрэх учебный завуч завучтуу олорбута, онтон өр сылларга директорынан олорбута. Бу хаҥа кирээһиннэр барыта дьигинэ биллэн туран кини үксүн киллэрбитэ. Илиитигэр дьоҕурдаах тарбаҕыгар талааннаах киһи өлөн-охтон биэриэ суоҕар итиэннэ мындыр толкуй сахалыы өй-санаа хайа да аныгы технологияҕа бэриммэтигэр ыччаттарыгар учууталлар бигэринэллэр. Үксүлэрэ даҕаны бу хатыыр өттүлэрэ индивидуальный предприниматель буоланнар барыны бары оҥороллор уонна ханна да ким да өлөн-быстан сылдьара сураҕа суох. Сатабыллаах киһи ото куруук ханна баҕарар бириэмэҕэ бэйэтин суолун иһин буолар дии саныыбын. Үрүҥ көмүстэн, муостан, мастан, удьурхайтан, кылтан, сиэлтэн сахалыы таҥас-сап төрүт быһыытын-таһаатын көрдөрөр Намнааҕы истэнньэннэри, уустары, учууталлары уһуйар кыһа үлэлэрин бу күннэргэ Саха музейыгар тиийэн сэргээн көрүҥ сыаналаан. Екатерина Эверстова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн, Дьокуускай.